Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste parabeniza ekipa futsal ne'ebé konsege partisipa jogu kompetisaun Tasa CCI-TL Cup durante fulan ida resin. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, hato'o lia hirak ne'e, bainhira partisipa iha enserramentu jogu futsal Tasa CCI-TL Cup ne'ebé hala'o iha kampu Salaun Futsal Bebora, Dili, Tersa ne'e. Aleinde hodi festeja ezisténsia Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nian ba dala 15 tinan ne'e. Iha diskursu, Jorge Serrano lori Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nia naran kongratula ekipa futsal sira-nia partisipasaun nune'e la'o ho remata. Hanesan komisaun organizadora, ba xefe de suku, xefe aldeia, populasaun joven tomak iha Motael, no mós aldeia ne'ebé parte ba fatin ita selebra futsal ne'e. Ba ekipa tomak ne'ebé hamutuk ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste durante fulan nia laran hodi hala'o atividade CCI-TL Cup ida-ne'e. Ha'u hanoin katak la iha liafuan seluk, liafuan de agradesimentu ba hotu-hotu partisipasaun, em espesiál ba patrosinadór sira hotu ne'ebé ohin temi tiha naran ona, ha'u la temi ida por ida, ba hotu-hotu nia laran luak, servisu hamutuk. Hanesan abertura ha'u hatete tiha ona, CCI-TL Cup ne'e ita la'ós buka sé mak manán, sé mak lakon, maibé ita hametin ita-nia amizade, hanesan parseiru ne'ebé durante servisu tiha ona, reforsa nafatin ita-nia parseria, ita servisu hamutuk ho di'ak, iha ita-nia instituisaun. Ne'ebé dezeja ba hotu-hotu, to'o ohin kalan la'o di'ak, agradese ba ANJET, komisaun organizadora, ba nia prezidente, ekipa tomak, ne'ebé durante fulan ida nia laran servisu másimu ba halo eventus barbarak, inklui mós CCI-TL Cup ida-ne'e. Iha jogu enserramentu Tasa CCI-TL Cup ne'e, kampiaun primeiru lugár okupa husi ekipa EDTL-EP, hetan tasa ida, inklui medalla ho osan hamutuk 2000 dolar amerikanu. Segundu lugár okupa husi Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku, hetan tasa ida, inklui medalla ho osan hamutuk 1500. Terseiru lugár okupa husi ekipa futsal Sinarmas, hetan tasa ida, inklui medalla ho osan hamutuk 1000 dolar amerikanu. Jogu futsal ne'e hala'o durante fulan ida ho balun, hahú husi loron 15 fulan Abríl to'o loron 20 fulan Maiu, no ekipa futsal ne'ebé partisipa hamutuk 24, mai husi instituisaun Estadu no privadu. Nune'e mós atu rekorda fila fali ba públiku katak jogu futsal ne'e ho objetivu atu selebra loron ezisténsia Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nian ba dala 15 tinan ne'e, no mós kria lasu amizade entre instituisaun sira. Enkuantu durante atividade jogu futsal ne'e hahú, responsabiliza husi komisaun organizadora ANJET, no hetan apoiu orsamentu hamutuk 10000 husi patrosinadór sira, maibé la inklui governu. Ekipa kobertura, GMN.